Авӑнӑн 21-мӗшӗнче Пӗтӗм Раҫҫейӗпе йӑлана кӗнӗ нацисен кросӗ иртӗ. Чӑваш Енре ҫак мероприяти 16-мӗш хут пулӗ. Иртнӗ ҫулхи пекех кашни хулара тата районта пӗр вӑхӑтра старт парӗҫ. Нацисен кросне пирӗн республикӑра 2004 ҫултанпа ирттереҫҫӗ. Хутшӑнакансен йышӗ ҫулсерен ӳссе ҫеҫ пырать. Наци кросне спортсменсем, шкул ачисем, студентсем, предприяти ӗҫченӗсем, патшалӑх тытӑмӗнче вӑй хуракансем хутшӑнӗҫ. Кӑҫал та ӑмӑртӑва 60 пине яхӑн ҫын килессе кӗтеҫҫӗ йӗркелӳҫӗсем. Пӗрремӗш старт 12 сехетре пулӗ. Чӑвашсен тӗп старчӗ Шупашкарти Кӳлемӗшре юрӑ лапамӗ патӗнче пулӗ. Кӑҫалхи чупмалли ҫул-йӗр юрӑ лапамӗнчен пуҫласа Шупашкарти Кӳлемӗш ҫыранӗпе выртӗ. Спорт уявӗ Чӑваш Енри ял-салара та иртмелле. Ӑмӑртӑва хутшӑнас текенсене «Энерги» стадионта авӑнӑн 20-мӗшӗччен регистрацилеҫҫӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене медальсемпе, дипломсемпе тата асӑнмалӑх парнесемпе чыслӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков.